Ndiyamazi Sufeku. 사람이 내가 줄 테네 오 사랑하지 Senkosi enguYesu Kristu, Mdali wezulu nomhlaba. Siyabulela Mfundisi, siyabulela Somandla, siyabulela Mzali, siyabulela Mninizinto zonke. Ngoba unguThixo, unguJehova, akakho onjengawe, akakho ofana nawe. Kubo bonke ooThixo ezakho iinceba zipheli. Nali igazi lakho Nkosi, nali igazi lakho Thixo wethu, elaphalala lingenanto, laphalala ngenxa yezono zam, lathwala konke ukubethwa. Wafa Thixo kongenatyala, kuba unamandla konke. Dala Nkosi, dala Jehova, dala Msindisi olungileyo, dala Yesu Kristu. Ntliziyo ebulelayo, ntliziyo etyumkileyo, ntliziyo enkosi, ntliziyo Thixo wam engcwele, ntliziyo enqwenela ukwenza okuhle, intliziyo Thixo wam enqwenela ukwenza intando yakho. Usuke Thixo wam ukwenza ububi egameni likaYesu waseNazarethi. Yongama ke Nkosi ezimpilweni zethu, yongama Thixo, kusuke konke okungendawo ukuze igama lakho lingahlazeki. Sikelela ke Nkosi ngoKristu iNkosi yethu, amen. Oyingcwele Bawo namandla bonke, isenkosi enguYesu Kristu. Siyathandaza Thixo wethu onamandla ngesonka sakho othe singumzimba wakho. Thixo wethu oyingcwele, xa sizosidla Nkulunkulu wethu onamandla onke, sincede Jehova Baba wethu othandekayo ukuba Thixo wethu sihluthe emphefumlweni wethu ngaso egameni likaKristu Yesu mNazarethe, amen. Ndicela kusigqithisa kuze kube, kuze kube Kiyamazi, Kiyamazi, Umfeki wami akalali uthakoseli ekhasithele uhlala nathi kuze kube phakade ekhasithele uhlala nathi. Kuba mna ndakwamkela kuyo iNkosi oko ndikunikelayo ndinokunikela kuni, okokuba iNkosi uYesu ngobusuku eyanikelwa ngabo yathabatha isonka, yaze yabulela, yasiqhekeza, yathi, "Thabathani nidle, ngumzimba wam lona owaphulelwa nina, oko kwenzeleni ukundikhumbula." Kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe, isithi, "Le yindebe engumnqophiso omtsha osegazini lam. Ngamaxesha onke enisukuba niyisela, oko kwenzeleni ukundikhumbula."